mus raws npua teb es tua raug dab phim nyuj vais. Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg hmov tshua txhua tus. Zoo siab hnub no kuv kuj npaj tau ib txoj kev tshwm sim ntawm no, yuav coj rov qab los mus tham pub rau peb ib tsoom mloog tau mloog ua ke tsim kev lom zem nyob rau lub caij nyoog tom ntej no. Thiab zoo siab hais tias hnub no nej tsoom mloog sawv daws tseem tig caij nyoog rov qab los mus koom nrog rau kuv txoj kev tham dab neeg ntawm no dua thiab. Nyob li txoj ntawm no los kuj yog hais txog muaj ib co kwv tij Hmoob mus yos hav zoov caum npua teb, es raug dab phim nyuj vais muab tom li ub li no mas txaus ntshai kawg nkaus li ib tsoom mloog sawv daws. Yog li ntawd los peb sib cog mus mloog seb zaj ntawm no kuv ho yuav muab tham mus tau zoo li cas. Nyob rau puag thaum ub ua ntev heev los lawm, ces txawm muaj ob tug me kwv tij. Ob tug no mas tus tij laug hu ua Loob no, ho tus kwv ces hu ua Huas. Nkawd hnub nyoog yeej yau ib tug yau tsis deb ib tug xwb, yeej sawv daws puav leej muaj poj niam me nyuam tag lawm. Ces Loob thiab Huas nkawd mas yog ob tug kwv tij li ob tug ntseeb xwb, niam thiab txiv yeej yug tau nkawd ob leeg xwb. Ces niam thiab txiv los yeej laus lawm, ces nkawd txawm mus pib luaj teb rau puag pem ib lub nyuag plawv zoov. Mas ntawm lawv zos ntawm no mus rau pem lub zoov pem nkawd ob daim teb pem, mas yeej ntuj taw mus thaj tsam li 1 xuab moos tej no. Ces nkawd mus luaj teb los nkawd yog ob kwv tij ces nkawd yeej luaj daim teb ua ke, ib daim teb loj loj ces mam li ntaus ciam rau xwb. Ces thaum nkawd luaj tau daim teb no mus cog qoob cog loo rau tag, nplej twb tuaj ntaus cua ntxiag, tus niam nplej twb txhawv zom zaws lawm. Ces Loob uas yog tus tij laug txawm hais rau Huas uas yog tus kwv hais tias, Me kwv, lub caij no los tsis muaj dab tsi ua lawm, tsuas yog nyob tos qoob loo siav es muab qoob loo lawm xwb. Tej niag teb no los teb hav zoov xwb, cav tsis fab pes tsawg. Ces yog koj xyeej no npaj tso wb mus yos hav zoov ob peb nplua tso, los tso mam li los npaj muab qoob muab loo tom qab. Ces Huas txawm hais rau Loob uas yog tus tij laug hais tias, Ua li ntawd los mas, lub caij no los tsis muaj dab tsi ua lawm, nyob dawb xwb, tsis muaj zog ua, tsis muaj hauj lwm ua lawm. Ces npaj tso wb mus yos hav zoov ib nplua los seb zoo li cas yom. Ces Loob txawm hais rau Huas hais tias, Wb mus zaum no mas, hnov lawv tham tias pob pem lub tiaj ntoo tsau nag mas muaj tsiaj coob heev li, yog ib lub hav zoov loj dav tiaj thiab, muaj tsiaj nruab nrag xws li kauv, mos lwj, npua teb, xais, tsov dais los yeej tseem muaj coob heev li. Thiab hnov lawv hais tias nyob rau pem lub zoov tiaj ntoo tsau nag ntawd mas muaj ob peb tug twm tswb kaus foob, neeg yeej mus raws raws tua tsis tau li, tua phom tsis nrov li, npaum nkaus yeej muaj poj ntxoog nrog li ntag. Ces cia wb txiav txim siab mus seb tua puas tau cov twm tswb ntawd li ib tug tej, es coj kaus coj los mus muag rau Suav thiab muag rau Nyab Laj seb puas tau nqi puas tau kis puav nyiaj thiab. Tsis tas li ntawd los seb tua puas tau tej tsiaj nruab nrag es coj los rau poj niam me nyuam noj lauj. Vim peb Hmoob thaum ub nyob rau ntu qub qab teb qub chaw mas yeej hais ncaj hais tias yeej nqhis nqaij tsiaj nruab nrag kawg nkaus li. Tsiaj hauv zos yus yeej muaj los mas, tiam sis yeej qab txawv tsiaj nruab nrag thiab no na. Ces yeej nqhis nqaij kauv mos lwj npua teb tej no kawg nkaus li. Ces nkawd ob me kwv tij no tham haum xeeb li ntawd ces nkawd kuj npaj. Ces thaum nkawd npaj tau nkawd sawv sim yuav sawv kev mus xwb. Ces Loob thiab Huas txiv uas yog Tsav Nyiaj yeej hais rau nkawd hais tias, Ob tug me nyuam, yog neb yuav mus yos hav zoov los kuv tsis cheem neb, neb yeej loj loj tiav neb txiv lawm, tiam sis neb mus nco ntsoov, txhob pw saum ntoo na. Txawm zoo li cas los neb pw hauv qab ntoo los yog pw hauv av xwb es txhob pw saum ceg ntoo. Ces Loob mas nws yog tus hlob nws yeej paub thiab los mas, tiam sis nws kuj tsis tshua quav ntsej pes tsawg ces Huas txawm nug tias, Txiv, es yog li cas ho txhob pw saum ntoo? Ces Loob thiab Huas txiv nkawd txawm hais rau nkawd ob tug me nyuam hais tias, Kuv hais tias pw tsis tau ces txhob pw xwb, nco ntsoov. Ces thaum nkawd sawv kev tsees mus xwb ces nyob rau peb tej niam tej txiv tej pog tej yawg puag thaum ub mas lawv yeej paub paub kev mus yos hav zoov yuav npaj dab tsi ua luag lawm. Ces poj niam me nyuam los yeej npaj tau ib leeg ob peb thooj quav si thiab cov nyuag leej faj thiab cov niag khib xis rau nkawd kom nqa ua luag. Thiab nkawd los kuj loj laus tiav hluas nrab neeg lawm, nkawd yeej paub paub lawm. Ces yeej muaj tej nyuag khoom xws li tej nyuag mos txwv tooj mos txwv nyiaj, txhais tooj txhais nyiaj, qe ciab, tej no nrog ncig npaj nqa ua luag. Ces thaum Loob thiab Huas nkawd npaj tau ces nkawd yeej sawv kev tsees mus ntawm zos rau pem teb nplej mas yeej ib xuab moos kev. Ces mus rau pem teb mus rau puag pem hav zoov tiaj ntoo tsau nag mas yeej thaj tsam li ib xuab moos tawm thiab no na, mas yeej deb lawm. Ces thaum nkawd cuab tib ntxo nram zos no mus txog pem teb, ces tab tom pom kev huv ces nkawd noj tshais tsuag tsuag tag nrho. Ces nkawd ho sawv kev toj ntawm teb ntawd mus rau puag pem tiaj ntoo tsau nag. Nkawd mus txog ntua rau puag pem lub zoov tiaj ntoo tsau nag xwb, ntshe twb thaj tsam li ntawm 10 moos tej no lawm. Hnub twb yuav ntseg, tshav ntuj twb ntab hav tag, nplooj lwg twb qhuav nkig tag li lawm. Ces nyob rau hnub ntawd ho yog ib hnub uas tsis tshua los nag pes tsawg, lub ntuj kuj huv si thiab. Ces thaum nkawd mus txog ntua, ces teb chaws ntawd mas hav zoov loj loj tib co ntoo loj loj xwb. Ces thaum ntoo loj dhau lawm ces ua rau hauv hav zoov kuj tsis fab pes tsawg, lam cum nrig. Ces nkawd kuj mus txiav tsuag tsuag tau ib co nyuag khaub coj los mus npaj rauv taws, ces ua tsuag tsuag tau lub nyuag tsev pheeb suab. Ces nkawd txawm mus yos tua nas lauj. Nkawd mus tua tua nas ib tsam, ces tus hu ua Loob uas yog tus tij laug ntawd txawm mus pom ib lub qhov qos. Cov qhov qos no mas yog puag thaum ub peb Hmoob tej niam tej txiv lawv mus yos hav zoov, es muaj tej tug yeej hais ncaj hais tias txom nyem zog es npaj tsis tau mov mus noj, ces mus yos hav zoov ces mam mus khawb qos coj los ua mov qos noj puag pem hav zoov xwb. Ces lub qhov qos ntawd mas yeej qub lawm, xyov leej twg twb tuaj mus yos hav zoov txog ib zaug es tuaj mus khawb. Lub qhov qos ntawd mas twb nphob tag lawm, xyov nws tau nws pes tsawg xyoo tiam sis yeej tseem pom hais tias yog lub qhov qos es Hmoob khawb qos noj. Mas cov qos no mas tej caj qos ntev ntev tas zog, ntev ib ob dag ob dag peb dag rau puag hauv av lawm. Ces Hmoob khawb tau lub niag qhov qos loj loj los, muab hais los ces txaus pw no los mas, ces tab tom txaus nkawd ob me kwv tij pw ntag. Ces Loob txawm pom lub qhov qos no lauj, ces Loob txawm xav rau hauv siab hais tias, Ob, hav zoov nuj txeeg loj li no, yus twb tsis paub teb paub chaw tsis paub hav zoov zoo, tsam ib ntsis muaj tsov, ces cia wb txhob pw nrad es kuv rov qab mus cheem tsawm ntxov no ces mus hais tus kwv tso, wb tsiv wb cov nra los tso rau pem qhov qos pem no, es ua chaw pw pem no, txiav ntoo los mus thaiv lub qhov qos no li tej laj kab nyuj tso wb pw hauv no thiaj tsis phom sij lauj no lauj. Ces nkawd twb los mus npaj ua tau chaw, txiav tau ntoo los mus thaiv xov lub qhov qos no tag ces nkawd twb nkag mus nyob rau hauv. Mas nyob rau puag thaum ub peb Hmoob tej hav zoov nuj txeeg loj loj tsaus nti, tsiaj nruab nrag los coob, mas nruab hnub los koj yeej tau tua nas li lawm no na, tsis zoo li niaj hnub tam sim no es tib neeg coob tshaj tsiaj lawm. Es tsiaj ntshai ntshai tib neeg ces yuav tsaus ntuj tsiaj mam tawm, nas noog mam tawm ces yus mam tau tua. Txheej thaum ub mas tsiaj coob tshaj tib neeg lawm, ces nruab hnub nruab nrig los yeej tsis muaj neeg mus phov, tsis muaj neeg mus txog hav zoov nuj txeeg. Ces nas noog yeej tawm tawm ces koj yeej tua ib hnub ces yeej pov khawv lawm, yuav tsaus ntuj ces tsis muaj teeb taws, taws tsau xwb. Ces yuav tsaus ntuj xwb ces twb rov qab los mus so ua hmo noj ces pw lawm xwb no na. Ces thaum ntawd nkawd yeej yos ib hnub pov khawv nkaus tua tau nas noog coob thiab ntau lawm, ces nkawd thiaj los mus pw rau lub qhov qos ntawd. Ces ib tsam yuav tsaus ntuj kwv yees li hais tias hnub qaij nrus tim npoo ntuj twb yuav poob qho lawm, nyob rau hav zoov loj lam cum nrig ces twb pib tsaus lawm. Ces Loob xav xav ces Loob txawm hais rau Huas tias, Kwv, yuav tsaus ntuj, nruab hnub ntuj dav, tsaus ntuj no cas zoo nkaus lub ntuj yuav nqaim ua luaj tsis tau luag. Teb chaws no xyov nws zoo nws li cas yus tsis paub, tsam ib ntsis muaj plis tej. Ces wb txhob pw hauv qhov qos no, es wb mus pw saum ntoo xav. Ces Huas txawm hais rau Loob hais tias, Tij laug, Tiam sis thaum wb yuav tuaj txiv yeej hais ntsoov rau wb, xov lus rau wb hais tias wb tuaj yos wb txhob pw saum ntoo no lauj. Kom phem zoo li cas los wb pw hauv qab ntoo xwb. Ces Loob txawm hais rau Huas tias, Ua, kov mas yog txiv hais na, txiv yeej xov lus li ntawd tiag tiam sis yuav tsaus ntuj lawm tsam no. Kab taws tsaus ya zom zaws lawm, kab tsaus ntuj quaj zom zaws thiab, yuav tsaus ntuj tiag, cas zoo nkaus rhiab siab ua luaj. Hav zoov nuj txeeg loj npaum li no tsis tso siab, wb txhob pw hauv no, wb mus pw saum ntoo, li cas los wb mus pw saum ntoo. Ces Huas tias, Tij laug, yog koj mus los koj mus koj, txiv yeej hais li ntawd ces kuv ntseeg txiv es kuv pw hauv lub qhov qos no xwb. Ces Loob txawm tias, Yog koj tsis mus ces yuav tsaus ntuj tiag, tsam tsis pom kev nce ntoo ces kuv mus pw saum ntoo lawm. Mas ntawm lub qhov qos ib cheeb tsam ntawd mas tib co ntoo loj loj lam cum nrig xwb no na. Ces lub qhov qos ntawd tom ntej li plaub dag muaj ib tsob ntoo, nyaj muaj ib puag loj tsawv lawm, nyaj tsis luaj los yeej yau zog ib puag ntawd. Ces Loob txawm nce tsuag tsuag rau puag saum ib nta ntoo ntshe siab li ob lub tsev. Ces Loob mus pw saud lauj. Ces Loob mus pw saud tsis muaj chaw pw, yuav tsaus ntuj thiab ua tsis tau chaw pw lauj. Ces Loob txawm muab Loob txoj niag siv, peb Hmoob txoj siv thaum ub uas sia ntawm duav, sia kom yus lub ris txhob hle ntawd txoj siv liab vog ntawd, mas ntev ntev tas zog no na, ntshe muaj plaub tsib dag tsib rau dag nkaus. Ces Loob txawm hle Loob txoj niag siv ntawd coj mus pav rau tus ceg ntoo, ces Loob pw kom hais tias ib tsam yus dab ntub tuaj es yus tsis hnov lawm los yus txoj siv pav yus rau tus ntoo lawm ces yus thiaj tsis poob no los mas. Ces Loob txawm mus pw rau saud lauj, muab rab niag phom tuav rawv ntawm tes khuam rau xub pwg, ces muab txoj siv coj los mus pav rau niag ntoo, ces pw ib saud. Ces Huas pw hauv no ib tsam lig tsawv lawm no na, ntuj teb ntsiag moo tos, tsis hnov ib lub suab sab dab tsi li. Ces Huas txawm lub ncauj tsis hais los lub siab xav hais tias, ua li cas hmo no hav zoov yuav mus txawv ua luaj? Tsis hnov ib tug nas ib tug noog hmo ntuj quaj, tsis hnov ib tug kab quaj li. Kab zaug kab ziam kab xiv xiv kab dab tsi los tsis hnov quaj li, yog ua li cas lawm? Ces thaum ntawd mas Loob pw saum ntoo ces Loob siab loj ces ntshe Loob twb tsaug zog lawm no na. Tiam sis Huas uas yog tus yau pw rau hauv no ces dab ntub tsis tuaj li lauj. Xav li cas los lub siab tsis khuv li tam tseeb, tus tij laug pw saum ntoo tsis yuav lus li. Xyov hmo no txawv tag npaum no thiab xyov yuav ua li cas li lauj. Ces Huas pw pw ib pliag dab ntub yuav luag tuaj, ncaws ncaws dab ntub hauv qhov qos yuav tsaug zog tiag, ua cas txawm hnov ib lub suab quaj ploj loog pob pem ntsaws hav los. Lub suab ntawd mas quaj txawv txawv tas zog tsis tau hnov dua li. Koj mloog ib pliag zoo nkaus li yog cov maum npua qhuav quaj. Koj cuab pob ntseg mloog zoo zoo kuj tsis yog lawm thiab. Zoo nkaus li yog cov aub los yog cov hma nqov hmo ntuj ntawd lawm. Ib pliag koj tsis ua zoo mloog rov qab zoo nkaus li yog cov maum npua qhuav quaj dua thiab. Ob, lub suab dab tsi cas txawv ua luaj, hav zoov nuj txeeg li no, hnov tej lub suab txawv npaum no mas yuav tsum muaj xwm txheej xwb xwb li. Ces Huas thiaj li tawm kiag nram qhov kawg nkaus lub qhov qos ntawd los mus rau ntawm lub ncauj qho uas nkawd xov cov ntoo rau ntawd, thiaj li xauj ua li cas hav zoov ciaj lam lug xwb. Huas txawm xav zoj npab, ntshe muaj neeg tuaj mus yos hav zoov es neeg rauv taws es kub hav zoov pob, tiam sis lub caij ntuj nag li no tsis ntxim hais tias hluav taws yuav kub hav zoov li no. Ub, ntshe muaj neeg tuaj ze thaj tsam no es lawv taws tsau pob los yog ua li cas. Mas ib cheeb tsam ntawm lub qhov qos thiab yus qhov muag ntsia pom ntawm hav ntoo ntawd mas ciaj lam lug npaum nkaus leej twg rauv lub cub tawg loj loj rau nraum zoov no na. Ces Huas mam li xauj xauj, ob, ua cas pom ib tug yawm laus tsawv lawm. Ntshe yeej muaj hnub nyoog thaj tsam li sib nrag nroos nrog Huas txiv lawv ib phaum neeg lawm, yeej muaj hnub nyoog thaj tsam 50 tawm 60 xyoo lawm, tsis hnav khaub ncaws li, npog tib daim ntaub thav ntxwv liab xwb, tuav rawv ib tes tsau ntawm tes, sawv kiag hauv lub hauv paus ntoo uas tsob ntoo loob nce pw saud ntag, ntsia ntsoov Loob ntag no na. Tiam sis thaum ntawd mas Loob tsaug tsaug zog lawm no, Loob niag ua ua qaj thiab ces Loob tsaug tsaug zog lawm. Ces Huas xauj ho, ua cas tsaus ntuj tav tsam no ntuj teb tag hmo li no tseem muaj ib tug yawm thaub laus li laus tsis hnav khaub ncaws li taws rawv ib tes tsau thiab, lam tuaj mus sawv ntawm lub niag hauv paus ntoo ntawd ntsia ntsoov rau saum tus ceg ntoo uas Loob pw saud lauj no lauj. Ub, tsis khwv, tus no mas tsis yog neeg li lauj. Tus no ntshe yog li tej laus hais, ntshe yog dab tim tswv xeeb teb xeeb chaw, dab ceg ntev, dab npab ntev lawm lauj tus no. Ces ub, thaum Huas xav tau li no ces ua cas tus yawm ntawd cia li muab tes tsau pov rhees hauv av. Ces lub caij ntawd los caij ntuj nag thiab tej av nplooj xyoob nplooj ntoos nplooj qhua los noo zaws xwb. Tus yawm ntawd pov rhees tes tsau rau hauv av, koj ntsia mas tes tsau tuag zog, ces zoo nkaus tsaus zog pom tsis tshua tseeb lawm ntag. Tiam sis thaum tes tsau tsaus zog ntawd, Huas ntsia mas tus yawm ntawd tsis yog neeg lawm. Tib tug doo nciab tuaj kub rhib zoo nkaus li cov mos lwj, zoo nkaus li cov sai lawm. Tib tug ntsej muag mas kaus hniav dhos daws qaub ncaug si laws qhov muag liab ploog, ib ce plaub dub nciab hauv siab ua daim daws npaum nkaus li kus zaug xwb, hauv siab liab ploog. Ces ua cas tus yawm los yog tus zoo nkaus tus txawv txawv ntawd cia li nce ntoo mas npaum nkaus li cov nas nce xwb ntag, npaum nkaus liab xwb ntag, ua duj duam duj duam duj duam, ub, ncaj nraim rau saum qhov Loob pw lawm ntag lauj. Ces Huas tuaj hauv no ntsia, thaum ntawd Huas ntshai dhau yoob tag tsis nco qab hais tias yus twb muaj phom es muab phom tua seb zoo li cas mas, Huas cia li yoob tag ces cia li ntsia lawm xwb. Ces tus yawm ua dub nciab zoo nkaus tus dais uas txawv txawv hauv siab mas ua daim daws npaum nkaus kus zaug hauv siab liab ploog, tuaj kub rhib ntawd pob ntseg ntev ntev tas zog npaum nkaus tej aub xwb. Nce mus txog ntua rau tus ceg uas Loob pw ces Loob ua qaj qaug nyo Loob twb tsis hnov li. Ces tus yawm ntawd cia li muab Loob mos nkaus saud lauj, ces npaum nkaus aub sib tog saud xwb ntag no na. Mas tsis paub hais li ua Loob phom poob tag. Ces Loob ho muab Loob txoj niag siv coj los mus pav rau niag ntoo saud thiab ces tsam no Loob tsis poob li lawm thiab lauj. Tiam sis Loob ntxeev los mus rau sab qab ceg ntoo lawm no na. Ces txoj niag siv los ho khi rawv Loob duav thiab khi rawv niag ntoo thiab ces Loob tsis poob li lawm. Ces xyov Loob ua Loob li cas lauj, Loob sia ib rab niag riam ntawm duav ces rho loo riam tib nplho riag rau niag ntawd. Ces niag ntawd cia li tso tuam ya saum ntoo los nrov poog hauv av ua nws nplooj qhua ya zom zaws av ya zom zaws. Thaum ntawd ces tsis sawv ntsug li tus neeg li lawm no na. Khoov zoo nkaus cov dais cov liab lawm xwb ntag, ua tib suab ua nws suab nqhuab nplho rau puag pem roob lawm. Mus txog pem roob mas ua heev tsis heev npaum nkaus li cov nyuj pom tuag tuaj xwb no na. Nqov nrov npoog npaum nkaus nyuj pom tuag li tej laus hais xwb. Ub, tsis khwv lauj. Loob mam li tib riag Loob txoj siv tu nrho, Loob poob saum niag ceg ntoo saud los siab thiab no na. Poob saud los npaum nkaus dais tso taub xwb nrov nphooj hauv av no ntsub ntsub xwb. Huas saib zoj tsis tau, kuv tij laug plam lauj, dim lawm. Huas tawm plaws mus, muab Loob pus kiag tau, coj los txog ntua ntawm lub niag ncauj qho qhov qos ntawd, ces Loob ncia ncia xwb, yuav tuag tsis tuag sab dhau lawm. Ces Huas thiaj li tso kiag tau ib pag zis rau Loob haus tag nrho yam li siav loj zog, ces Loob thiaj hais rau Huas tias, Me kwv, tsis tau, wb txhob pw lawm, deb npaum cas los koj pus kuv cheem kuv tseem mus tau no wb mus tsev. Xyov tus ntawd nws yog nws tus tsiaj dab tsi, kuv ntsia yeej pom tseeb tseeb tsis yog tsov na, tsis yog dais, tsis yog liab thiab, tus tsiaj txawv txawv dhau lawm. Ces tsam ib ntsis muaj xwm phem tshaj no wb haj yam kov tsis yeej ces wb mus tsev lauj. Ces Huas thiaj li nog kiag Loob rau ntawm xub pwg ces nkawd ob me kwv tij taws tsau tsus nqa phom ces taug kev qub qab nraim rov qab los mus tsev lawm. Mas ntshai thiab tsis ntshai, thaum ntawd mas Loob sab dhau ces Loob yeej tsis pom qab yuav thov ntuj thov teb li cas no na, tiam sis Huas lub ncauj mas yeej thov poj yawm txwv txoob thiab fiv yeem mas yeej hais tias ib tug qaib ob com xyab ntawv, ib pliag mas yuam kev mas ob com qaib ib tug xyab ntawv no los mus tsev li lawm mas hais yuam kev rhuav xwb. Thaum ntej mas ib tug qaib ob com xyab ntawv no ib tsam ntshai tuaj lawm mas ob com qaib ib tug xyab ntawv no los mus tsev ti nkaus puag nram teb. Thaum ntawd ntshe twb ib tag hmo dua lawm, ces tus dab phim nyuj vais ntawd ho tsis caum nkawd lawm thiab no na. Ntshe Loob nplho riag li ntawd ces Loob rab riam ntawd los yeej hais ncaj hais tias lub niag nplos riam ces yog tooj liab thiab no los mas, ces ntshe raug tus dab phim nyuj vais ntawd lawm. Ces ho nkawd los txog nram tsev teb no ces Loob sab dhau lawm, twb ib tag hmo dua lawm. Ces los rauv taws tsuag tsuag ntawm tsev teb, ces rov qab tso kiag ib pag zis rau Loob haus tag nrho, ces ua kiag ib qho kua ntsev rau Loob haus tib si. Ces rov qab muab loob pus kiag ces fiv yeem taug kev rhuav los mus tsev txog ntua nram zos no, los khob qhov rooj, cov laus mam li qhib qhov rooj hais tias yog ua li cas piav paus ntsis tag nrho. Thiaj li muab ob tug hluas ntawd ua kiag khawv koob quas, hu kiag cov txiv neeb nyob hauv zos tuaj ua kiag neeb quas, neej rau neej dab rau dab li tej laus hais ntawd tag nrho, muab ob tug hluas chaws nplho qhov tsev coj mus pw nram ib tug tij laug nyob nram qab zog lawm. Ib hmos kaj ntug kuj tsis muaj dab tsi ntsiag to. Ces dhau qhov ntawd qhov xwm txheej no ces thaum ntawd ncha zej ncha zos lauj. Ces neeg tsis muaj leej twg kam mus zos hav zoov nyob rau puag pem lub zoov tiaj ntoo tsau nag pem li lawm no na. Ces twb dhau los mus tau ntshe muaj ob xyoos peb xyoos tom qab, twb ntev lawm, qhov xwm txheej no twb sov twb dua tag, neeg nyob hauv zej hauv zos twb tsis nco qab lawm. Ces mam muaj ob txiv tub na, tus txiv hu ua Soob Tuam no, tus tub hu ua Yaj no, nkawd ob txiv tub, tus txiv mas yeej laus taws, ntshe twb muaj hnub nyoog thaj tsam li 40, 45 lawm, ho tus tub mas tseem yog ib tug tub hluas 20 tawm xyoo xwb. Ces nkawd ob txiv tub no ces nkawd txawm hais tias, tus txiv Soob Tuam ntawd txawm hais rau nws tus tub hais tias, Me tub, lub niag caij no los txiv qhib txiv ntseej siav siav li ces npua teb no no txiv ntseej, ces wb mus zov npua teb thiab mus yos hav zoov ob peb hmos tso, wb mam los tsev yom. Ces tus tub kuj hais rau tus txiv tias, Mus los kuj mus xwb, lub caij no los tsis muaj dab tsi ua lawm, txiv qhib txiv ntseej siav siav ces cia wb mus. Ces Soob Tuam txawm hais rau Yaj hais tias, Me tub os, wb mus mas wb tsis yog mus ze na, wb yuav mus deb, mas koj kom koj niam ntim txhuv kom ntau thiab yeej meem npaj, es wb yuav mus deb, mus puag pem hav zoov tiaj ntoo tsau nag na. Ob, ces ntev lawm ces neeg tsis nco qab ntshai tias muaj dab phim nyuj vais lawm no lauj. Ces Soob Tuam thiab Yaj nkawd ob me txiv tub nkawd txawm mus na. Nkawd mus txog ntua lub tiaj los yog lub zoov tiaj ntoo tsau nag ntawd, mas yog ib lub zoov loj loj lam cum nrig, xyoob ntoo siab li siab sib ntswj nrov qev xwb. Ces nkawd txawm mus pom, hais li ntawd pas ntshe yog ib lub nyuag qhov tsua na, lub qhov tsua no kuj tsis tob pes tsawg, ntawm ncauj qhov tsua rau tom qhov kawg, tob kawg los nyaj tsuas muaj li 10 mev, 20 mev tej no xwb. Ces nkawd ob txiv tub mus yos yos ib hnub ntawd, ces tua tau ib pab npua npoj los mus noj txiv ntseej, ces nkawd kuj tua tau ib nyuag taw npua, ntshe muaj li ntawm plaub tau. Ces nkawd txawm muab coj los mus ua tsuav ntxaij qha tus taw npua ntawd tag ces twb yuav tsaus ntuj no los mas, ntshe twb thaj tsam li 3 moos lawm, hnub twb qaij nrus lawm. Ces Soob Tuam txawm hais rau Soob Tuam tus tub tias, Me tub, tsam no yuav tsaus ntuj mas npua teb tej rov qab los noj txiv ntseej txiv qhib ntawd na. Mas cia ua no, pem lub qhov tsua es puas tas wb mus yos txog wb pom pem muaj ib co txiv ntseej ntau ntau nyob ntawm ncauj qhov tsua thiab ces cia wb mus zaum hauv lub qhov tsua, zaum hauv qhov tsua tsau hauv, es cov twm npua los mus noj txiv ntseej nraum ntug qhov tsua no ces tsaus tsaus ces lawv tsis pom wb ces wb nyob hauv thiab tsis muaj ntxhiab es tsiaj los wb thiaj tau tua no los mas. Ces nkawd ob txiv tub txawm tham li no no lauj. Ces Soob Tuam thiab Yaj nkawd ob txiv tub ncaj nraim mus zaum nkag kiag rau pem lub qhov tsua, nkawd mus zaum ntev no na, zaum ntshe muaj ib xuab moos hnub twb qaij nrus lawm. Ces ua cas hnov ua khaub nrov rig ruag los tiag lauj. Tiam sis kiag ntawm ncauj qhov tsua ntawd rau nram cov txiv ntseej nram no mas, muab hais los ces yeej ib nyuag qho ib ncua phom thiab no los mas yeej deb tsawv lawm, ntshe muaj li ib lub ntsis ntoo loj lawm no na. Ces muaj muaj khaub thiab ces yog muaj tsiaj los yeej pom tsis tseeb thiab. Ces ua cas nkawd tuaj hauv qhov tsua ntsia, nrov rhuav los ob tug txoov tawg paj paug, nkawd ntsia mas yog npua teb ntag, yog ob tug twm npua teb loj loj ntag no na, txhos paug du nciab tiam sis nkawd pom tsis tseeb li os. Nkawd tsuas pom txij lub nrab qaum qhov uas txoob tawg paj paug ntawd xwb. Dub nciab xwb ntag, loj li loj xwb, ua khaub ncaws nto, hnov los mus khaws txiv ntseej tawg nkij khooj nkij khooj lawm ntag lauj thaum ntawd. Ces Soob Tuam txawm hais rau Yaj tias, Me tub, ib ob peb na, kuv tua tus sab xis koj tua tus sab laug na. Mas thaum ub ntawd mas peb Hmoob cov phom Hmoob mas tsis yog cov phom me li phom kej niam no na. Cov phom Hmoob thaum ub phom zeb ntais es ua daim phiaj kab tua ntawd mas yog cov phom ib lag tshuaj xwb na, tua tau tsov tua tau ntxhw nyuj qus na, mas yog cov phom loj loj xwb. Ces nkawd tso ntua ib leeg tso ib tug tsom ib tug ntag lauj. Ces Soob Tuam txawm ib ob peb no ces nkawd phooj rau. Nkawd tua tag nrho ces nkawd thooj txhij tsis hais tias tos seb zoo li cas, tua tag nrho ces nkawd sawv tsees ces nkawd yuav khiav tawm los mus seb pom pom tuag ob tug neeg zoo cas no los mas. Ces nkawd sawv tsees hauv qhov tsua txog ntua ntawm ncauj qhov tsua qhov uas pom pom kev nkawd ntawd xwb ces ua li cas tsis yog npua teb, ob tug txawv txawv tas zog, nrab qaum tawg paj paug, txoob tawg paj paug ho ib ce plaub dub nciab. Tuaj ob tug kub zoo nkaus li cov me es ntag, ob tug kub ntswj lees li ntawd, pob ntseg ntev ntev tas zog. Tus zoo nkaus tus neeg, zoo nkaus tus liab, loj tshaj tus neeg no na. Mas ib ce plaub daim daw dub nciab hauv siab mas ua daim daw npaum nkaus li kum zaug xwb, hauv siab plaub liab ploog, caj npab tes taw ntug nthoov npaum nkaus li cov Mis Kas ib xwb ntag no na. Rau tes rau taw mas ntev ntev tas zog, rau tes rau taw ntev npaum nkaus li cov liab npog muag li xwb ntag no na. Liab ploog xwb, kaus hniav dhos daws qhov ncauj si laws, ntsej muag mas hnyav zaws dub nciab xwb. Tig loo tuaj pom dheev nkawd xwb ces quaj ib suab nrov nrov ces khiav ob tug niag npaum nkaus li neeg khiav sawv ntsug pob pem hav zoov lawm. Ub, me tub, ob tug no tsis yog npua teb sav, yog tsiaj dab tsi cas yuav mus txawv tag npaum no li, tsis khwv xwm pob me tub. Cheem tam sim no tsis tau tsaus ntuj mus tsev lauj no lauj. Ces Soob Tuam tuav nkaus Soob Tuam tus tub tes ces nkawd ob txiv tub nkawd yeej paub hais tias tsis yog tsiaj lawm no na, yog dab phim nyuj vais, yog tus thaum ub uas nim no Loob thiab Huas nkawd tuaj yos hav zoov es tom Loob saum ntoo ntag lauj. Thaum no Soob Tuam mas nco dheev txog li no ces mus tsev lauj me tub, tsis khwv li. Ob tug no mas tsis yog tsiaj na, ob tug no dab lawm. Ces nkawd ob txiv tub ncaj nraim los txog ntua nram tsev pheej suab, nthos nkaus nyias lub hnab xwb ceev nrooj los mus lawm. Txog ntua rau ib lub kwj ha loj, ces txawm siv quaj pob saum roob tuaj lawm ntag no na. Quaj cuag nkaus li cov npua qhuav tiag tiag li ntag, quaj nrov zeb xwb. Ces Soob Tuam saib zoj tsis khwv, me tub lauj, tsis tau, zoo li no mas tsis tau. Tsuag tsuag txiav ib lub raj xyoob los es tso zis rau hauv no, kuv tso zis rau koj haus, koj tso zis rau kuv haus. Mas peb cov laus thaum ub mas tej niam tej txiv lawv mus yos hav zoov yog ntsib tej qho xwm txheej zoo li no mas lawv ntseeg hais tias yog koj tso koj zis kuv haus, kuv tso kuv zis es txiav kuv ib qho plaub hau rau qhov zis es muab rau koj haus, thiab koj los ua li ntawd rau kuv haus ces dab ntshai no na. Ces Soob Tuam thiaj li txiav tsuag tsuag ntawm kwj ha ntawd muaj ib tsob nyuag xyoob, txiav tsuag tsuag tau ib vog xyoob luaj nkaus caj npab ntug, coj los tso kiag tau ib pag zis, chais kiag ib qho plaub hau pov rhees hauv, muab kiag rau tus tub haus tsuag tsuag tag nrho. Tus tub tso kiag ib pag zis los txiav kiag ib qho plaub hau tso hauv, Soob Tuam haus nrov qoom tag nrho. Nkawd ob txiv tub rov qab tuam phov ntws ceev li ceev nce nto plaws toj xwb. Txawm siv ua heev li heev puag hauv kwj ha npaum nkaus li nyuj pom tuag hauv tuaj lawm thiab ntag. Ub, me tub lauj, tsis tau, ob tug tsiaj no caum wb, luag yog dab yus yog neeg yus ua cas khiav yeej luag. Tsam no wb zog twb tas lawm las yus ua cas khiav, luag yog dab luag hwv cheej loj li loj ces luag xav caum wb ces caum tau ces ntshe luag muab wb npawv hlab pas xwb ces tsis khwv lauj me tub lauj. Tsam no zoo li no lawm ces khiav tiag lauj, seb wb puas dim lauj no lauj. Ces Soob Tuam thiab Yaj nkawd ob txiv tub sib phoom, koj thawb kuv ib pliag kuv thawb koj ib pliag los mus li lawm. Txog ntua rau ib lub kwj ha ua hav iav tsis tsawv xyaw hav nplooj ntse, cas Soob Tuam txawm siv pib mob plab tsawv lawm ntag lauj. Ob, me tub tsis tau, cas zoo nkaus kuv mob plab luaj npaum nkaus li mob plab kem lawm tam sim no. Xyov yog mob plab kem los xyov yog mob nim no plab txog siav, mob plab sawv hliav li. Koj tos kuv mus xub tsuag tso. Soob Tuam ncaj nraim tsis deb no na, li plaub tsib dag ntawm cov ntsis nplooj ntse mus zaum kiag rau hauv cov nplooj ntse, sawv tsees rub kiag ris ncaj qha los. Me tub, mus, qhais zog lawm. Nkawd ob txiv tub rov qab khiav, tus dab phim nyuj vais yeej caum nkawd tas zog li no na. Ob tug diam, ces ua suab caum nkawd mas tsis paub hais li. Koj txog saum roob, ua npaum nkaus nyuj pom tuag hauv kwj ha tuaj, ua npaum nkaus li cov maum npua es koj muab hno coj pam hauv kwj ha tuaj. Koj txog kwj ha, ua suab quaj nqhuab nplho saum roob saum dawm tuaj lawm thiab ntag. Ob, nkawd saib ntshe nkawd yuav khiav tsis dim lauj. Soob Tuam mob plab zus mob plab zus li lawm ntag lauj. Ob, me tub, tsam no kuv mob plab heev lawm mus tsis taus li. Tsam no yeej hais lo lus tsis qias neeg hais tias kuv qhov chaw tawm rooj los yog kuv lub qhov quav ntawd npaum nkaus leej twg xuas ib tug nqia lauj nqia es rub li lawm xwb, mus tsis taus li lawm me tub, mob kuv plab thiab mob kuv qhov chaw tawm rooj dhau lawm. Ces cia koj mus seb koj puas dim lauj, es cia kuv ua txiv ces kuv nyob qhov no tid ntawm no ua npua tiv aw no ntag. Ces Yaj hais tias tsis tau txiv, phem zoo los txiv tub lawm, pus tiag mus tiag tiag na. Ces Yaj muab Soob Tuam rub tes los rub, rub taw los rub, thawb ib pliag, ev ib pliag, puag ib pliag los mus li lawm. Ces ua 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 ces Soob Tuam zog ntaug tas lauj, Soob Tuam mus tsis tau lawm. Me tub, kuv mus tsis tau lawm, tsam no kuv tej hnyuv siab ntsws plab plawv raus ces npaum nkaus leej twg cev tes rau hauv es mus dawj thiab npaum nkaus leej twg xuas nqia lauj rub kuv cov hnyuv es rub rau nram qhov quav es hnyuv yuav tawm tiag tiag li, mob dhau lawm mus tsis tau li. Ces cia koj khiav tiag seb zoo li cas lauj. Ces tus tub thiaj li txiav txim siab no na, tsis pom qab yuav hais li cas, yog nyob ces ntshe yuav tuag tag ob leeg ces Soob Tuam muab tus tub ntaus ib tawg ncuav pias. Koj cia li mus tsev, yog koj nrog kuv nyob ntawm no ces wb tuag tag tsis muaj neeg paub li. Mus nram zos seb zoo li cas, yog koj dim no ces coj kwv tij tuaj nej mam tuaj ris kuv seb kuv zoo li cas. Ces ob peb tawg ncuav rau, ces Yaj thiaj li khiav los mus lawm, ces tso Soob Tuam rau pob pem hav zoov no na. Ces Yaj khiav los mus thaum ntawd mas yeej mus rau nram zos ces tsis deb lawm no ne. Hais li ntawd ces deb kawg los nyaj tshuav li 30 nas this tej xwb. Ces Yaj khiav los mus txog ntua nram zos lauj, los mus hu kwv hu tij ces kwv tij neej tsa, tus nqa phom los muaj, tus nqa nruas neeb nqa ka tham, nqa xyoob nqa ub nqa no, nqa hlau sib khob tuaj mus coj dev tib si. Lawv tuaj mus txog ces Soob Tuam nws twb tuag, nws tuag tib tug sov so, ntxim li nyuam qhuav tuag tsis ntev. Lawv muab kuaj xyuas, lawv muab tshawb muab hle khaub ncaws xyuas ib cheeb tsam ntawm lub nrog cev tsis ua cas, tsis pom qhov kaus tsis ua cas li. Tiam sis qhov chaw tawm rooj yeej hais lo lus qias neeg hais tias txoj hnyuv qhov quav tawm ntev nkaus ob dos rau sab nraum no lawm no na, npaum nkaus leej twg muab rub tiag tiag li. Ces tus tub mas quaj tiag tiag li, tus niam los quaj tiag tiag li thiab. Ces cov kwv tij neej tsa ntawd sawv daws thiaj li muab tus txiv ris kiag los txog nram tsev no. Ib co mus sib pab muab tus txiv los yog Soob Tuam ntawd muab thav ua kab li kev cai ua pag ua xaus, ho ib co ces mus sab laj hais tias yuav ua li cas, yuav muab tus tub Yaj coj mus zais li cas dab phim nyuj vais thiaj nrhiav tsis tau. Vim nkawd ob leeg tua dab phim nyuj vais lawm ces yog tom ces yuav tsum tom nkawd ob leeg xwb xwb li. Ces ib co tseem ua dab ua qhua rau tus txiv, ho ib co kwv tij thiaj li dag hais tias coj Soob Tuam mus ce dej nram kwj ha, ces muab Soob Tuam ntaus cim rau hauv pliaj, muab chais taub hau do do npaum nkaus tus hauj sam, ces thiaj li muab nkag chaw qhov tsev tawm sab nraud. Ces muaj ob tug kwv tij nyob sab nraud thiaj li muab tuav tes ntaus kiag, khi kiag ib txoj hlua rau caj dab, coj kiag ib txoj khaub hlab liab no los mas. Ces thiaj li muab daws kiag npe tshiab sab nraum qaum tsev, thiaj li muab pauv npe hu ua kiag Huas no thiab. Ces thiaj li muab tub Yaj uas yog pauv npe hu ua Huas no cab tes coj ceev nrooj mus rau puag tom Hmoob ib lub zos deb no na, ib hnub ob tog tsaus no ne. Ces coj Huas coj mus kwv dej coj mus ce dej no ces muab Huas zais ces pauv npe ces coj Huas mus nyob puag tom lub zos tod, nyob tau ib tog hlis tsis muaj dab tsi tshwm sim li. Mus txog tod ua neeb quas dab ua ub ua no tus txawj li cas los sib pab kho, ces Huas los yog Yaj thiaj li zoo, thiaj tsis muaj dab tsi tshwm sim rau nws, ces tus txiv ces cia li tuag rau qhov uas raug dab phim nyuj vais muab tom li ntawd li lawm. Ces twb dhau los mus ntev no na, ntev tom qab no, ces lub teb lub chaw tsis tiaj tsis tus, ces sawv daws khiav tsov khiav rog. Ces thaum ntawd los ua li tej laus hais, tib neeg los ua tsov ua rog, dab los ntshe ua tsov ua rog thiab ces lawv thiaj li tawg teb tawg chaw khiav tawm ntawm thaj tsam lub zoov ntoo tsau nag los ib cheeb tsam ntawm lub qub zej qub zog ntawd los mus tag lawm. Mas raws li zaj dab neeg los zaj keeb kwm no mas yeej hais hais tias cov kwv tij Hmoob uas tawm ntawm lub zoov tiaj ntoo tsau nag no los mus mas ib co los mus poob nyob rau sab nim no Pham Qhaum, ho ib co ces hla los mus nyob rau sab Xam Nwam uas lawv hu hais tias zos Tuam Laj Tsua Nquab ntawd lawm. Mas zaj no tiag tiag ces tej laus hais tias yog dab neeg lawm xwb, vim tsis nco qab hnub nyoog hais tias xyov yog nyob rau xyoo twg puag thaum tej laus twb tsis tau paub suav tsis tau paub sau hnub nyoog cia ntawd lawm. Ces kuj yog tshwm sim ntev los lawm es nws zog ib zaj dab neeg qub qub xwb. Es yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg txhua tus, kuj ua tsaug rau nej uas nej tseem ua lub siab ntev cog caum mloog zaj dab neeg ntawm no ua ntu zus los mus txog rau thaum xaus no thiab. Es vam thiab cia siab hais tias nws kuj yog ib zaj uas yuav tsim kev lom zem rau nej txhua tus thiab. Yog li ntawd peb mam los mus sib ntsib sib cog mloog dua nyob rau lwm zaj thiab es ua tsaug ntau.